بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hadith 523, dan sapit Al-Qana'ati wal-Afaf. Al-Qana'a, sa vedir satisfe avek seki Allah finn done. Al-Afaf vedir napa al prezant nou bann griyef devan dimoun, napa al demande. Wal-iqtisad fil ma'ishati wal-infaq, e lekonomi dan lavi, dan nou stil de vi e dan nou depans, sa vedir nou fer enn balans ant lavaris avek lextravagans. Wa dhammi su'al min ghayri darura, e lefe ki li repreansib pou demande san enn darura, san enn nesesite extrem. Donk, hadith 523, وعن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما, raporte par Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As, رضي الله عنهما، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, ki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. Trwa kiksoz. Alor, sa trwa kiksoz la, li definir selwi ki finn fer falah. قد أفلح. أفلح vedir li finn fer sikse. Vedir li finn reisi. Nou tradir li sinpleman kom etan lareisit, enn dimoun ki finn fer sikse. Alor, sa se enn kiksoz deryer lekel tou dimoun pe galoupe, sikse. Sakenn dan so langaz pe koz sikse, sakenn pe met bann gran, gran prosedir kouma pou fer sikse. Me sikse, se sikse opre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Allah finn definir sikse. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn definir sikse. Sikse, se pa bann dimoun ki finn ena boukou lor later, bann dimoun ki finn ena larzan, pouvwar, bann dimoun ki finn achieve boukou bann gran, gran zafer. Se pa sa le sikse. Zordi nou fer erer lor la. Se enn zafer ki li sinp pou konpran, me selman dan lapratik nou fer gran erer lor la. Nou anvi nou bann zanfan fer sikse, par exanp. Alor, nou met zot lor enn sime, nou siport zot ladan, nou fer sakrifis deryer zot, me selman bien souvan li dan enn move sime. Zot pe dan enn sime ki seki zot apel sikse la, li pe vinn enn miraz. Nou pou galoupe mem deryer li, zame nou pou gagn li. Alor ki vre sikse, se seki Allah finn definir, seki Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam finn definir. Si ou zanfan, ler fajar, li ankor pe dormi, abe ou pa anvi sikse pou li. Dime li kapav vinn ki kalite gran dimoun. Si ler fajar li pe dormi, be ou pa anvi dibien, antan ki paran, ou pa anvi dibien pou li. Si misie la so madam ankor pe dormi, madam la so misie ankor pe dormi, abe ou pa anvi dibien pou sa dimoun la, ou pa anvi sikse pou li. Sinon ou ti pou al lev li. Parey kouma enn alim, enn fwa li rakonte, mama la pe sagrin so zanfan. Get sa boner gramatin, li fatige, li pe dormi. Kouma mo kapav, li pe santi ki li pou fer zouloum anver zanfan la. Lerla, alim la dir mama la, be, si ou lakaz ti pe pran dife, si ou lakaz ti pe pran dife, ki ou ti pou fer? Ou ti pou lev li, swa ou les li dormi? Mama la dir, be, bizin lev li, tir li. Li dir, be, ou pa pe per dife lanfer? Sa dife sa lakaz la, ou pe per, me dife lanfer ki 70 fwa plis, ou pa pe per? Donk, si mo pe dir ler fajar, right? Mo pe pran li kom enn lexanp, parski kan enn dimoun leve, li fer fajar, boukou zafer drese otomatik sa. Si enn dimoun so zanfan pe dormi ler fajar, alor li pa anvi sikse pou sa zanfan la. Parey, si enn dimoun so zanfan pe pran enn move sime, me selman akoz lemond la pe swiv sa move sime la, ou dir, be les li, zanfan sa, zenes sa, les li. Lerla, be, ou pa anvi sikse pou li. Alor, kouma Allah finn definir sikse? Ena boukou fason ki Allah inn met li dan ayat Koran. Ena, nou pran par exanp enn soura, soura Al-Mu'minun, premie ayat, Allah dir, قد أفلح المؤمنون. قد أفلح المؤمنون, li finn fer sikse, kisannla? Al-mu'minun, se bann dimoun ki ena iman. Donk, premie zafer, iman. Si pena iman, pa koz sikse. Donk, premie zafer, iman. Isi, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ki li dir, قد أفلح من أسلم. Li finn fer sikse selwi ki finn soumet li, savedir al-Islam. Donk, Allah inn dir al-Iman, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Islam. Li konplemanter sa, hein? Li konplemanter. Alor, selwi ki ena iman e ki finn soumet li, Islam, se la soumission à la volonté d'Allah. La soumission, savedir li res dan le cadre de la charia, strictement. Alor, sa dimoun la ki finn fer sikse. Li viv kouma enn vre mousalman e li mor kouma enn vre mousalman. Sa dimoun la ki fer sikse, mem si li pena manze pou manze, mem si li enn dimoun mizer, mem si li pena gran, gran repitasion, sa dimoun la ki finn fer sikse. E sa sikse la, nou pou trouv li Yawmul Qiyamah. E la, plizier fwa, Allah mansionn sa sikse la. Dan plizier, plizier fason, servi bann diferan, diferan parabol, diferan mo pou mansionn sikse dan axira. Lerla, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa kana dhalika inda Allahi fawzan azima." Sa, opre d'Allah, se enn gran reisit, sa. Par exanp. Alor, "Qad aflaha man aslam." Li inn fer sikse selwi ki finn soumet li a la volonte d'Allah. Aslama, li sorti dan lemo, ladan nou gagn lemo Islam, savedir li res enn vre mousalman, li ena iman e li inn soumet li a la volonte d'Allah. Savedir iman ek pratik an mem tan. Sa, se enn zafer ki nou bizin repete bien souvan, repet noumem e repet otour nou ek bann dimoun otour nou. Kifer, li paret enn zafer sinp, ou kapav dir sinp, wi, be, selwi ki ena iman, li pou rant dan Jannat, selwi ki pena iman, li pou rant dan Jahannam. Li sinp, ekwasion la sinp, me selman dan lapratik, li pa sinp. Pou inplimant li, li pa sinp. Akoz sa, sak fwa nou bizin fer noumem ek bann lezot otour nou konpran sa. Iman, Islam, savedir nou din, samem pli inportan ki ena, nou sikse depann lor la. Napa sakrifie sa pou ninport ki lezot zafer. Pa mem pou nou lavi, pa pou nou lasante, pa pou nou fami, pa pou nou larzan, pa ninport ki zafer, pa mem pou nou lavi. Demin, si nou ena pou swazir ant nou din avek nou lavi, leker kontan nou pou swazir nou din, kouma bann sahaba finn fer. Alor, "Qad aflaha man aslama." Selwi ki finn soumet li, alor sertennman li finn reisi. Hadis kontigne, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Wa ruziqa kafafan." E selwi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn donn li enn rizq, finn donn li seki li bizin, kafafan. Kafafan vedir, li finn gagn le neseser. Li pa finn gagn anplis, li pa finn gagn manke. Li pena ekse, li pena mank. Li'nn gagn seki li bizin pou li viv. Enn lot fason nou konpran kafafan, kouma bann oulama explike, lemo kaffa, depi ladan nou gagn sa, kaffa vedir retenir, savedir nou, mo pran mo lame, mo ferm li koumsa. Mo ferm mo lame, mo ris li, savedir mo ramas mo lame. Ki vedir sa? Savedir mo pa finn tal mo lame pou dimann dimoun. Kafafan vedir li pa ouver labous, li pa al tal lame pou dimann sannla la, dimann lot la la, li pa dimann personn, seki Allah inn donn li, li satisfe, li kontan avek sa. Sa ki vedir kafafan. Wa qanna'ahu Allahu bima atahu. E Allah subhanahu wa ta'ala finn fer li gagn qana'a, savedir lasatisfaksion avek seki li finn donn li. Sa, se enn gran, gran kado. Si enn dimoun inn gagn sa, enn gran kado sa. Sa dimoun la pli happy lor later. Sinon, kouma nou'nn explike yer, li ena kiksoz, Allah finn donn li sa, finn donn li sa, finn donn li milion. Selman li pa'nn gagn qana'a, li pa'nn satisfe. Li dir, "Be mo ena sa, wi, me mo pena sa, lot la la ena sa," li koumans galoupe. "Mo ena sa, mo pena sa," lot la la, li koumans galoupe. Finalman, li pe kontign galoupe mem. Alor ki sa dimoun ki Allah finn donn li qana'a la, si li'nn gagn diri sek avek dal pou manze, li'nn manz li, li'nn kontan, so lekor inn gagn benefis avek sa. Allah inn met barakat ladan. Li'nn gagn so lasante avek sa. So leker inn kontan avek sa. E sa dimoun la mem pli happy sa. Li pa finn gagn laviann pou li manze li, me sa dimoun la mem pli happy. Alor, fode ena enn kalite sa, pou ki nou kapav satisfe avek seki nou ena. Sirtou nou, dan sa lavi ki nou pe viv la, nou finn abitie gagn boukou bann zafer ki bien souvan initil. Bon, mo pa dir initil, bien souvan, li pa dan kafaf, li pa neseser. Par exanp, bann lix ki nou ena, bann lamizman, bann divertisman ki nou ena, bann fasilite ki nou ena, bann kalite manze ki nou manze, si demin Allah retenir sa, eski nou pou kapav tini? Eski nou pa pou santi nou pa bien dan nou lapo? Sa se enn refleksion ki nou bizin fer. Pandan konfinnman, komie kiksoz finn manke pou sertin dimoun, Ou finn tann boukou, boukou dimoun plegne. Pa finn ena sa, pa finn, wey, problem par isi, problem par la. Alor ki nou pa ti bizin plegne. Allah subhanahu wa ta'ala finn donn nou neseser, finn donn nou plis ki neseser. Donk nou bizin prepare pou sa. Alor selwi ki Allah finn donn li sa qanaa la, Allah finn fer li satisfe avek seki li finn donn li, sa dimoun la inn gagn gran kado sa. Alor li bon nou bizin trenn nou avek sa. Nou pran bann faver ki Allah inn donn nou. Sa se enn lexersis spiritiel ki sakenn bizin fer. Nou pran seki Allah finn donn nou, alhamdulillah, nou rekonet so faver, nou remersie li pou sa. Me anmemtan, nou dir ki sa zafer la, li pa enn nesesite pou mo viv sa. Si demin Allah pa donn mwa sa, ki mo pou fer? Nou koumans prepar nou enn tipe. Allah, li kapav pa pou tir li, li kapav ziska nou mor, nou pou enjoy sa. Me selman, nou fini detas nou la depi. Nou leker fini detase la. Sa dunya sa, nou fini tir li dan nou leker la. Li la, nou pe servi li. Me selman nou fini tir li dan nou leker. Sa lexersis la, sa reflex la, nou bizin ena. Alor, sa bann hadis la, kan nou konpran, lerla, nou pou konpran noumem pli bien, nou pou konpran dunya pli bien, e nou pou konpran sikse ki vedir. Donk, nou fer dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konpran, fer nou konpran din, li fer nou konpran vreman ki apel le sikse, ki Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou vinn parmi bann ki'nn fer sikse, li fer nou viv kouma vre mousalman, mor kouma vre mousalman, e leve ansam avek bann vre mousalman, ki Allah subhanahu wa ta'ala fer nou sa kado ki apel qanaa la. Li fer nou gagn leker ki satisfe, ki kontan avek seki li'nn donn nou, nou trouv dibien ladan. E ki li beni nou dan tou seki li finn donn nou. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.